Un au revoir déchirant. C'est en l'église de Saint-Gervais-Saint-Protais de Gisors, ce vendredi 6 janvier, qu'un dernier hommage a été rendu à Linda de Souza. La chanteuse d'origine portugaise est décédée à l'âge de 74 ans des suites d'une infection respiratoire après avoir contracté le Covid, le 28 décembre dernier. 10 jours après sa disparition, ses proches ainsi que de nombreux anonymes ont tenu à être présents pour accompagner l'interprète de Tiroli Tirola dans son ultime voyage. Et difficile pour son unique fils, João Lança, de cacher sa profonde tristesse. Sur le parvis de l'édifice religieux, ce dernier est apparu très ému et les yeux embués de larmes. L'artiste de 54 ans s'est effondré devant la foule. Soutenu par sa famille, João Lança a alors tenu à remercier toutes ces personnes venues saluer la mémoire de sa défunte mère. C'est donc le regard dans le vide et le visage grave que João Lança a fait son entrée dans l'église. Installé au premier rang et ne pouvant regarder le cercueil de la chanteuse, il n'a pu retenir ses larmes. Une vive émotion qu'il n'a également pu dissimuler lors de son discours. Épaulé par Fabien Lecoeuvre, l'agent de sa mère, cet ancien ingénieur a tenté de trouver les mots pour faire ses adieux. Supérieur à obsèques de Linda de Souza, les adieux émouvants de son fils João Lança obsèques de Linda de Souza, la touchante demande de son fils João, un souhait qui a été respecté. Chargé des préparatifs des obsèques de sa mère, João Lança a fait une requête bien spéciale aux personnes souhaitant venir assister à la messe religieuse. Dans un avis de décès, relayé par l'AFP, il a imposé une petite exigence. Des livres du souvenir recevront vos témoignages de sympathie. Pas de plaques, que des fleurs naturelles. En sa mémoire, des œillets rouges. Ces fleurs carmin symbolisent la quête d'indépendance de sa mère, immigrée portugaise. Dès lors, d'innombrables fleurs rouges ont habillé le cercueil de Linda de Souza. Un geste qui a certainement réconforté le cœur en peine de João Lança. Crédit photo, Christophe Clovis.